Akagqobhoze ebhantshini yakhe. Amen, amen, haleluya. Ndicela intethelelo ke. UThixo ingathi angasifihla phantsi kwesandla sikababa Mnqibeni. Kuzizihlando ke senzeka lento. Ndake ndathi kuni kuke kwakho igqirha langapha eMaritzburg phaya kuTsolo elalithunyelwa uba ngaba lindinyuse. Amen, amen. Alazama ngendlela zonke, laphetha liresigna, lemka. Haleluya. Ndicela uThixo ke asifihle njengokuba ehlala esifihla. Phaya ekhaya kwabhala ileta maya, kwabhala ileta yeza, ndibhalelwa ngumntu ke owayendiphethe ngeyona ndlela ezama undibetha phantsi. Amen, amen. Wathi akohluleka, wathi ke, "Ndicela into yoba uyiphendule, ndiyakuxelela into yoba ngaba yintoni idala uba igqiba umzokwenu." Amen. Zange ndiyiphendule, kodwa kuqale kwahamba yena. Haleluya. UThixo usifihlile manje. Abakhethwa abafikayo kum lapha, ubaba Matsuso nobaba Gqobho, bathi noba ngaba ebomini bakho kungenzeka ntoni, ungakulinga uphele mandla. Haleluya, ngoba isezawuzaliseka lento uThixo wayethethile ngawe. Haleluya. Andingeke ndawa ndingekayofika lapho uThixo ofuna ndoma khona. Haleluya, haleluya. Hayi, xhazana lithi, "Hayi, andenzanga nto, nodoyi akenzanga nto." Haleluya. Ndiyabona ke kuyazanya ngendlela zonke, ngoba kwathiwa uma ndingawa, awe utata uDlungana, awe utata uMatshaya, le nkonzo izophela. Amen. Ubaba Mnxibeni wathi baphazama litsheyini, makuwa lo kungena lo, makuwa lowa kungena lowa. Haleluya. Leni inkonzo yagqitywa, yabusiswa lizulu. Haleluya. Litsheyini kuya komaya, litsheyini angeke iphinde icime leli nkonzo. Haleluya, haleluya. Angeke iphinde icime yena qha. Usathana uzama ngendlela zonke eyixhazana ngoba liphaya loyikile undixelela qha. Ndithi, "Ye mama, ndibona ndihlanganyelwa ngamakwirikwiri qha." Ngoku la matyaka aphumele ebhatyini, bade bamangala, bathi, "Yeyi, la matyaka aphumele kule bhatyi yakhe." Haleluya. Umntu kaThixo ndabona uba akandixeleli ngoku, sexelela umama yonke le nto. Yabo, mama noqonda ube kanye iyanditshayisa le nto. Haleluya. Ndicela intethelelo ke. UThixo asifihle, asifihle, ngoba ngexesha bendizawubheka epasikeni, umthandazo wam bendiloko ndibeka umama Ngwanya, ndinoba ndiguqile, ndiyakhunga. Kwakho into ethi make ndikhunge ngaye kakhulu. Ndangazi uba kwenzeka ntoni, bendingaboniswanga nto maya, nawuxoka qha. Kufika nje kum emoyeni wam uthi mandimbeke, ndimbeke xa ndithandaza, mandimbeke. Haleluya. Amen. Sicela intethelelo kuThixo asifihle. NaseTsomo kwakuzanyiwe musi. Ndanditshilo kundathi kwindoda yangena iphethe isabile, yathi, "Iphi le ndoda? Niyigcine lapha, izondinqumla intloko." Haleluya. Kodwa ndathi mase ndifikile, yabe seyisesaba, yabe seyisesaba nophuma endlini yayo. Haleluya. UThixo mani uzosifihla, asingeke sabaleke laphi, asazinto ngaphandle kwaba thina sithembele kuThixo owasifihlayo. Namatye kwakuzanywa emigodini obangaba mayiwele kum, kuyinto engangalendlu. Beza abantu bebaleka bezorhola, mna ndiphume ndihamba ndicothoza. Haleluya. Ziphethuka imoto, zighubeke. Haleluya. Asuka ndifihle lo Thixo. Haleluya. Ndicela nani njengokuba niphantsi kwesi. Bandla anifihle lo Thixo. Noba ngaba uSathana iimbumbulu zakhe ziza kanjani, kodwa uThixo yena ongahlulwa nto anifihle. Anifihle uThixo. Haleluya. Asinawo thina amandla wokumelana nabantu, sinomntu esimeleyo. Haleluya. Sinomntu esimeleyo, sinommeli wethu. Haleluya. Ndake ndafungelwa ekhaya elitsha, yathi enye intombazana mandibaleke ndibheke emntwini, ndakhathazeka kakhulu. Ndathi ummeli wethu ngaba yena akanosimela na? Wavuthuluka lo mntu ungapha eDelft, wavuthuluka. Amen, amen. Wayemzama ngendlela zonke, wavuthuluka. Ukumelana noThixo ungenze enye into maye, noba ngabe umntu angeze ecaphukile ephethe induku athi ndakubetha maye, ususuka nje ujonge phantsi, ayiphakami ingalo yakhe noba beza kubetha. Amen. Njengoba siza nje nomsindo, ufuna nawe nyukela ngumsindo azogalela, kodwa bekwasuka wehla nje ujonge phantsi, ziyaphela, avela ophukelwe zingalo. Haleluya. Ndicela intethelelo ke. Soyame ekhusini, sifihliwe. Uba niyathanda kathandi, hayi, sifihliwe, sizimele, safihlwa. Amen. Haleluya. Kukuthi ke uba ngaba sophuma, kodwa thina sifihliwe. Haleluya. Abantu abanamandla, abanamagunya wokwenza izinto zenzeke, abakwazi ukwenzana. UThixo uthe laa ndoda yona mayithethe ngokwayo, iyaziwa ngaba umsebenzi iyawenza. Amen, amen. Yafowuna kumama yathi hayi, bekuthiwa mandiqethule wena notate kuthiwa ngudududu. Wathi umama udoyi, yathi ewe ya, wathi hayi, akenzanga nto lo mntu, nam andenzanga nto, kodwa kanditsho uba ngaba ungangayenzi into ekuthiwa yenze, kodwa ke asenzanga. Haleluya. Sicela intethelelo ke, uThixo asithande. Ningaboni ngathi ixesha, nibone ngathi inkonzo inikisela, hayi, kuyazanywa ngendlela zonke ngamagunya obumnyama oba ngaba mayehle. Haleluya. Ingxaki kufunwa le nkonzo, haleluya, oba ngaba ibe sezandleni zabantu, ingabikho esandleni sikaThixo. Haleluya. Sicela intetho. Ndiyayibambile ke laa lizwi lalithethwe ngala madoda. Ubaba Gqobho ngexesha babefika apha ebengasekho, ubaba Matsuso yena ebesaphila, babehamba bobabini. Bathi noba ebomini bakho kungenzeka bakulinga uphele mandla, amen, kude kuzaliseke le nto uThixo wayithethayo. Amen. Ndicela intethelelo, ndibeka umsebenzi ke wasekhaya endiyowenza, kuthiwe mandike ndiye nje le nkonzo bendiyibize, ndenze lo msebenzi ekhaya, bazothi naba bangaqondiyo baqonde uba ngaba uThixo wathini ngawo. Amen, amen. Kwathiwa ibizeke, ibizeke, kuvela ubaba Mnxibeni ngokwakhe ngosengasekho ubaba. Amen, amen. Ndicela intethelelo, ndiyawubeka ke lo msebenzi, besiyothatha isigqibo nexhegwazana ukuthi lo msebenzi lona uzohamba kanjani. Avelile nabanye ke, kodwa umuntu owapasiswayo wokugqibela ngumama Ngwanya ozawuphetha. Lingema ikhaya lona lithi senzile kanjena ke, ngoku ke sidlulisa kuni. Amen. Abe sephetha ke umama wethu ngoba nguye umuntu okwaphetha yena. Haleluya. Uthi ke naye, uthi lo msebenzi wakho lona, mna ndandikhonjwe xa ndandiwenza kwigqirha elalinenwele ezibethe emagxeni laseSwazini. Ndathi xa ndivela kulo, ndavela kulo mntu ndisiwe ngutata kuye loo mntu. Amen. Amen. Ndicela intethelelo ke, akungancedi nto nam ndandenzile ngokobupostoli Romaya, ngoba kaloku ekhaya bekusithiwa ayifuneki le nale nale nale. Ndazenza zonke izinto, yajika into yathi no, wena ungumntu wekhaya, funeka izinto zakho zihambe kanje nakanje nakanje nakanje. Amen. Amen. Zange ndiyoma phambi kwamntu. EJimisini ndahlahluba, ndancama abahlahlubi befola, kukho oomama abahlahluba kodwa ngooJoyce phaa. Ndawufika phambi komama uJoyce, athi tata, hayi, andiboni into tata, hamba. Haleluya. Ndaya kubaba, wathi hayi, ya kubaba Maraho, wakubeka isandla, wathi ubaba Maraho, abakibo, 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 abakibo. Haleluya. Wathi abakibo, abakibo, abakibo. Haleluya. Kwanyanzeleka ke oba ngaba izinto zam ndiyoma esangweni, ndiyothi andikabi ready, ndicela intethelelo, ndime ndiphalaze igazi emasangweni, ndime ndithethe, ndicela uxolo. Amen. Amen. No, mama unothanda le nto bona nabasebeprofethi, uthi tata kuthiwa awungeke waphumelela ungawudlulisanga lo msebenzi. Amen. Funeka udlulise lo msebenzi. Baninzi ke bevela, ndithi hayi mandibenza nomngxamelo, ndisafundisa abantwana, andinamali. Amen. Ndisafundisa abantwana, andinamali, ndiyasokola. Haleluya. Ngoba ke ndazi ntoni uba ento bendizenzile ngoku ziyanditshintshela. Haleluya. Bezichilwe ekhaya ubaba Masango maye wagqiba into zakhe zonke, wangena enkonzweni, waphethula. Ubaba Mnxibeni, umamangwanya, abagqiba. Ame thina sibabona bengamapostoli, asibazo uba bagqiba into zabo. Wanikezwa ke ngoku uba ngaba makakhulule abantu ababotshiweyo, njengokuba xa evela umntu kuvela into yakowabo kuthiwa ayifuneki kule nkonzo. Amen. Kanti bayambulala. Wamisa ubaba Gqobho njengebhishophu yase-Eastern Cape ezawumela amasiko wamaXhosa, wamisa ubaba Mathuso eLisuthu ozawumela amasiko wabeSuthu. ESwazini wamisa ubaba Msibi ozawumela amaSwazi, enzela umntu ngokwendlela yakowabo. Xa zivela into zakhe kungathiwa hayi inkonzo. Haleluya. Kanti bacima isibane manje. Haleluya. Sicela intethelelo ke, sikule nkonzo kababa Mnxibeni, inkonzo yomgquba eyamasiko nezithethe ubaba awanikwa yona, kwathiwa makaphume eJimisili kwenze into yoba ayokwenzela abantu ngokwemvelaphi yabo, enzelwe ngokwaloo ndlela yakhe umntu abona ngayo yakowabo. Haleluya. Abuye ke ngoku angene enkonzweni ekhululekile. Sothabathela iculo ke, ndithi mandidlulise le nto nani kwenze into yoba ngaba mane thandaza, nithi hayi, nindibeke nam njengoba nam ndinibeka, nam nindibeke, sithandazisaneni ngoba akuphunyulwanga ezweni. Amen. Kodwa ke uThixo esifihlileyo yena, wow, uyasithembisa. Amen. So uphuma ngokwethu kolukhuselo. Haleluya. So uphuma ngokwethu, sithandazeni, simbeke kakhulu mama wethu, singalibali umbeka, singamlibali umbeka, simbeke. Hey, ndiyambona umntu wenkosi, ungumntu oxolo kakhulu, athi hayi, mawenzeke yonke into, mawenzeke. Amen. Haleluya. Athi ngexesha bazala kubi kuye, asafika benobubele, lo mntu ngumntu onjani lona? Haleluya. Sicela intethelelo ke, thabathani iculo, sibuyiseni le nkonzo.